Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Kuoth kɛl inɔnɔ. Täämɛ banɛ palan banɛ yɛ tok. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɛ ci tuɔɔkɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r kä tin kɔn la practice nyin gua̱n jiɛni kä kɛn dee kɔn dee ya lar. Ɛ Kuäär ni Yecu ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi bi ben la gua̱a̱th kɛ kui̱ riŋni. Ɛ kɛl kä tha̱a̱ŋ rɛyni tëë ci Kuäär ni Yecu kä lat. Ɛn täämɛ banɛ palan tok kɛ biɛt. Kä kɔrɛ banɛ rɔ̱dan moc kɛ dit palnɛ. Kuoth Kuäär mi di̱i̱t cakɔ ji̱ liak. Kä länɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac kɛ tin diaal kɔn lätdi kä kɔ. Mi cäŋ ci wi̱c a nyuɔ̱n täämɛ ci wi̱c a ga̱a̱c. Kɔn nɛy diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ruac kɔ kɛ ciaŋ inan te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci mɔ ciaŋ ran kärɔa. A ɣöö bum nɛɛku moc nɛy kɛ mal. Ɛ nɛy ŋäth rɛy lo̱cni kɔ. Kɛ ɣöö cäŋ a walɛ mɛ cäŋ mi gɔaa. Bikɛ bo̱o̱th rɛy kä tin diaal kɔn ɛ bakɛ la̱t rɛy rietniku. Ɛ wekɛ wä nhiam bi nɛɛku bi ji̱thkiɛn lɛp gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba riɛtku bakɛ liŋ kɛn. Lar kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac yɛn Kuäär Kuoth. Kɛ ɣöö cakɔ cäŋ walɛ mɛ cakɔ ji̱ cop. Liɛŋ nɛy i̱ kä ɛ liaw wä cäŋ Kuäärdu. Ɛ mal ala kä mi nɛɛku ti la̱t kɛ rietku kä liɛŋ kɛ rietku. Ɛ jɛ bikɛ kɔ gɔɔy kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Ɛn täämɛ walɛ ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la cäŋ ji̱ Yecu li̱th. Happy Easter. Gua̱thni diaal ɛ te nɛy kɔn diaal thi̱n. Nɛy ti kɔn ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö cäŋ walɛ mɛ ɛ cäŋ ji̱ Yecu li̱th. Täämɛ banɛ rɔ̱dan moc kɛ di̱t mi nyuuth jɛ ɛ ɣöö ci Yecu ci rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Kɛ run waŋ ɛmɛ min pay wä. Ɛ di̱t 143 rɛy kɔkä tɔ̱ɔ̱cä thi̱n. Banɛ jɛ kɛt kɛ thom. Puɔ̱ny mi dee pa̱ny ku raay rɔɔdɛ jiɛc. Puɔ̱ny mi dee pa̱ny ku raay rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ di̱t ɛnan ɛ canɛ kɛt, cäŋ kɛt kɔn ɛ te kɔn go̱o̱li. Ci lɔcdan tɛɛth kɛ jɛ, ɛn di̱t ɛmɛ. Täämɛ, kä dhil dɔ̱diɛn ɛmanɛ kuany. Banɛ ŋa̱thdan banɛ lar nhiam Kuɔth. Ɛ kän kɔn bok ɛnan ɛmanɛ kuɛn. Ɛ kän kɔn ɛn kɔn kuɛn. Banɛ ŋa̱thdan banɛ lat ɛ te kɔn diaal cuŋä. Banɛ lat te kɔn cuŋä. Ɣän ŋa̱a̱th ɛ gua̱nan ni Kuoth ɛ leny buɔ̱m ni ti diaal mëë cak nhial kɛnɛ piny. Ɣän ŋa̱a̱th ɛ gat ni kɛl kärɔa ni Yecu Kritho Kuääran. Mëë ruëët kɛɛl ɛ Yiëë Kuɔth thuɔ̱ɔ̱rɛ rɔ. Cua yɛ dap ɛ nyɔm mi duŋ gɔaa mi thil lum mi cɔal ɛ Mɛri. Cuɛ bɛ̈ɛ̈c bɛ̈ɛ̈c rot kä Pontius Pilate. Kä cua jɛ pua̱t jiaath. Kä cuɛ li̱w. Kä cua jɛ kuny. Kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni cuɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Cɛ jiɛɛn cɛ wä nhial. Ɛ nyuur ɛ cuec gua̱ndan ni Kuoth ɛ leny buɔ̱m ni ti diaal. Ɛn guäth ɛmɔ bɛ ben. Bɛ nɛy ti tëk kɛnɛ nɛy li̱w bɛ ruac. Ɣän ŋa̱a̱th ɛ Yiëë Kuɔth thuɔ̱ɔ̱rɛ rɔ. Mäni mat duɔl nɛn Yecu diaal. Mäni nyuak nɛn Yecu tin gɔw. Amäni päl dueeri. Amäni ben nɛn raal li̱th. Amäni tëk mi thil pek. Ɛnɔnɔ. Banɛ wek kɛ wä nhiam. Täämɛ. Ɛ gua̱a̱th. Ko banɛ Baibol banɛ jɛ kuɛn. Baibol walɛ. Ɛ Mak, ciök 10 bäkɛl. Kä 11 amäni 8. Banɛ wä kɛ. Jiɛ Yecu li̱th. Mëë ci cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh thuk, cu Meri raan Magdala kɛnɛ Meri man Jemith kɛ Salome wal ti tekɛ ŋuäny mi gɔaa kɔk kɛ ɣöö dee kɛ puɔ̱ny Yecu wä yiër. Kä mëë ruɔ̱n kɛ run waŋ kɛ cäŋ ɛ jɔliɛn kä juɔk, cukɛ ben guäth kunyä min ni kɛ cäŋ ɛ kän cäŋ käny. Kä ruackɛ kärɔ̱ wä kɛ i̱, ɛŋa mi bi päŋ wä rial thok kɔkä kɛ kui̱dan? Mëë cikɛ jɛ guiy, cukɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö ca päm in di̱i̱t rial thok kɔkä. Mëë cikɛ coth guäth kunyä, cukɛ ŋuɛt mi cieŋ bi̱i̱ mi bo̱r nɛn nyuurɛ kui̱ cuëëc. Kä cukɛ ga̱a̱c duundɛ ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱, cuarɛ ga̱a̱c. Go̱o̱r yɛn ni ŋu ni Yecu raan Nadharɛth mëë ya pua̱t jiaath? Ca jɛ jiɛc li̱th, thilɛ jɛ wanɛ mɛ. Guɛyɛ gua̱a̱th ëë ca jɛ tɔ̱a̱c thi̱n, duundɛ ɣöö wiaa jiökɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ Pi-tɛr ɛn ɣöö cɛ wä nhiam kä yɛ, cɛ wä kä Gɛ-li-li, bia jɛ wä nɛn ɛn wi̱ni ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ. Kä cukɛ ben raar, cukɛ rɔ̱ bar guäth kunyä kɛ ɣöö cɛ kɛ la̱th kä cikɛ ga̱a̱c. Thilɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat naath kɛ ɣöö dualkɛ ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth. Täämɛ banɛ rɔ̱dan jɔk ɛ moc kɛ dit. Banɛ dit 2:56 banɛ yɛ kɛn. 2:56. Banɛ yɛ kɛt kɛ thom bä. Mi cäŋ cia jɔw thuɔ̱ɔ̱m cia liŋ ɣöö ram puɔth thom nanɛ kɛ altar. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ. Käth dan banɛ wä thi̱n täämɛ. Ka̱n ni kɔn wä rɛy rieni. Ɛ käth kɛ kui̱ palä. Banɛ riet ti tɔl liŋ kɛ kui̱ rɔ puɔni. Riet in nhiam kɛ kui̱ rɔ puɔni. Ɛ ɣöö kɛ juɔkä dɔ̱diɛn mi ŋut ɛ mi banɛ pal bä. Kɛ jɛn pal ɛmɛ pal ɛ kɔnɛ kɛ ɣöö thilɛ mi can ni kɔn liŋ. Kä kumɛ. Kɛ ta̱a̱ nan bi pal kɛ naath. Kɛ ɣöö tin kɔn ya naath ca kɛ jakä nyuur ciëëni la juey nan ci kɔn jakä nyuur ciëëni. Ɛ juey mi bɛy bɛy. Ɛ juey mi bɛy bɛy. Kä luäk luäk kɛ naath ɛ gaat nuun ɛ nin kun naath ɛ luäk. Ɛ ɣöö nyuur naath ciëëni kɛ ɣöö ca bi däk kä naath. Ɛ juey mi dɔm naath kɛ ta̱a̱ na la kap kɛ naath ɛ juey. Ɛ ciɛ kɛ pik la käm naath ciɛ leth pua̱ny. Kuɛ lɛ tekɛ symptom ni ti ŋuan ti la walä ti cɔp kɛ diɔ̱k ti ŋuan. Kɛ kui̱ ɛmɔ luɔt ɛ ɣöö nɛnɛ ci kumɛ jɛ lar ɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn dol guäkɛn. Ɛnɔ banɛ yɛ dhil guɔ̱ɔ̱r kɔn nɛy ti Kuricini. Kɛ ɣöö mi ca lar ɛ kumɛ ɛ jɛn nanɛ banɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ juɔk mi bɛ ŋot kɛ mi banɛ pal kɛ jɛn pal mi ce̱tkɛ pal ɛmɛ. Täämɛ banɛ pal kɛ kui̱ riŋni. Banɛ pal kɛ jɛn kui̱ juath ɛmɛ. Banɛ pal kɛ kui̱ dhɔaaran kä Aprika. Banɛ pal kɛ kui̱ congregation ni ti ri. La congregation la pal kɛ run waŋ. La liŋ English service kɛ Korean service ti la na pal kɛ run kɛ cäŋ däär luɔt ɣöö banɛ pal kui̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal tɔ̱ kɛ congregation kä kɔn. Banɛ pal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa kɛ nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔk ɣɔaa gua̱th da̱ŋ ŋuan. Tin la naath ɛ pal kɛ kɛ ni kɛ pal la pal kɛ naan i̱ wän kä gua̱th ni diaal tɔ̱. Ci riɛk juath ɛmɛ cɛ cop thi̱n. Li̱w nɛy ti ŋuan kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Banɛ pal kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ni̱n ti bɛ kɛ jakä kui̱. Palnɛ. Kuoth ɛ cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak diaal te rɛydiɛn. Thieckä ji̱ ji̱n Kuäärä Kuoth kɛ riɛk ci nɛ ku jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ mëë ci lar. A ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi bi ben kɛ kui̱ riŋni. Ɛ täämɛ ci cop täämɛ. Thieckä luäk kä ji̱ ji̱n Kuäärä Kuoth. A ɣöö bi nɛy luäk rɛy rikä nɛmɛ. Ni kɛ jɔk ɣɔaa, kɛ nhiam ɣɔaa, kɛ cuec ɣɔaa, kɛ cam ɣɔaa. Bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn jiɛn yiëëkiɛn. Kɛ kɔr päth da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä. Kɛ ɣöö nɛmɛ tuɔɔk rɔɔdɛ. Ni kɛ tuk pay wäl kɛɛl. Amäni pay wäärä. Ɛ täämɛ cakɔ wä. Takɔ ni kä pay yɛn ŋuan yɛn täämɛ. Ji̱n Kuäärä Kuoth. Luɔ̱ɔ̱nɛ nɛy. Ci pua̱ny kɔ ben. Kɔn nɛy diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ɛ nyuur cia nyuur kɛ nɛy ni wän kɛ ɣöö ci nɛ nyuur tieyni. Thilɛ gua̱th ti wä naath thi̱n. Cɛ lapɛ riɛk mi di̱i̱t. Amäni nɛy ti kɔn bɛl ɛ puɔl pua̱nykiɛn. Nɛy ti bɛy pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti puɔl pua̱nykiɛn. Kɔn diaal cakɔ a ji̱ riɛkä. Ji̱n Kuäärä Kuoth, jaani ni̱n ti kä kui̱. Tän kɛɛl kɔ, bi te kɛɛl ɛ gaatkɔ. Ti cäŋ ni gua̱a̱th mi wäkɛ thi̱n täämɛ. Gaat diaal nyuur kɛ rɛy tieyni. Ji̱n Kuäärä Kuoth, jaani ni̱n ti kä ɣöö bikɛ la ni̱n tɔt. Läŋ nɛy i̱ kä thiec nɛy kɔ̱a̱c lɔaacdu. Ɛn ɣöö gua̱n jiɛni mi ci nɛɛku buɔ̱r piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ji̱n Kuäärä Kuoth, cɛ nɛy buɔ̱r piny kɛ kui̱ lätni jiäkni kɔ. Kɛ ɣöö ŋäc nɛy yɛ ɛ ɣöö ni tuɔɔk kɛ riɛy ti. Kɛ kui̱ ɣöö cakɔ ji̱ ba̱ny piny. Tän kɛɛl kɔ gua̱a̱r kä bakɔ te kɛɛl kɛ ji̱. Tän kɛɛl kɛ rietku. Te kɛɛl nɛy diaal kɔn te rɛy duel wal. Te kɛɛl kɛ dɔktori. Te kɛɛl kɛ kumɛ. Min kum ŋɔaa diaal ti kuɛ kɛ mani. Ji̱n Kuäärä Kuoth. Bo̱o̱thkɛ kɛ nɛy diaal tekɛ buɔ̱m wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti la̱t kɛ kɔɔkä. Ɛn ɣöö bikɛ moc kɛ kɛ yiëëdu mi gɔaa rɔɔdɛ. Ɛ kɛ nyiëëny kɛ gua̱n jiɛni. Tän kɛɛl kɔ gua̱a̱ra kä bakɔ te kɛɛl kɛ ji̱. Jɛn dee kɔ la̱th nhiamdu kɛ gɔɔy kɛ ciöt Jesus mi la kända. Ɛnɔnɔ. Ɛ täämɛ walɛ ɛ cäŋ ji̱ Yecu li̱th. Cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal banɛ wä rɛy Bayböl mi canɛ kuɛn mi naan. Ɛŋu mi lot jiɛc Yecu li̱th kä kɔn, kɔn nɛy ti Kuricini? Kä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thuk ti gööl, nɛy diaal ɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɔcɛ ɣöö thil ram mi ci rɔɔdɛ mɛ jiɛc li̱th. Ciɛ ɣän dee ku thiec. Ciɛ kɛ ɣän nuäär. Ɣän ram mi mɛ nuäär kɛ thok nuäärä. Ɛ ɣöö tëëkɛ raandan ni kä gua̱ndɔɔŋnikɔn. Ni mëë tuɔɔk ɣɔw rɔ mi ci rɔ kɔn jiɛc li̱th mi canɛ kɔn liŋ mi cia kɔn liŋ. Ɛ latkɛ ɛ ɣöö tëëkɛ raandan mi ci rɔ kɔn jiɛc li̱th. Mi ci li̱w kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Thilɛ jɛ. Luɔcdɛ ɣöö thilɛ jɛ. Ɛ kɛl kä tin ga̱a̱c kɛ naath. Min kualɛ ŋääth Yecu. Ɛn cäŋ walɛ mɛ. Ila jiɛc Yecu li̱th. Ɛ jɛn ɛ pal kɛ nɛy ti Kuricini diaal ti ŋa̱thkɛ Yecu. Yecu kɛnɛ gua̱n Kuoth kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Lar kɛ jɛ ɛ kɛl. Ci Kuoth ben kä kɔn ce̱tkɛ raan, cuɔpɛ ni ce̱tkɛ raan kɛ kɔrɛ. Cuɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Tëëkɛ riet mi ci ga̱a̱y kɛ män da̱ŋ rɛw kiɛ män da̱ŋ diɔ̱k. Meri raan Magdala kɛnɛ Meri mi la man James kɛ Salome. Ca wal kɔ kɛ ɣöö ba puɔ̱ny Yecu ba wä yi̱r. Ɛ kɛn wal ni tekɛ ŋuɔ̱ny mi gɔaa. Wal ni tekɛ ko̱o̱m mi di̱i̱t. Ni bakä ɣɔaa cukɛ jiɛɛn kɛ ɣöö ba Yecu ba wä yi̱r kɛ walkiɛn. Mëë cikɛ jiɛɛn kɛ runwaŋ rɛy duɔ̱k kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kuɔ̱nyɛdan ëë ca kuɔ̱ny Yecu. Ɣöö Yecu ca kuɔ̱ny rɛy paam mi di̱i̱t mi ca gua̱ŋ kä ca thokɛ ca cu riel päm mi di̱i̱t. Kä kɛn kɛ män ɛ päm ɛmɔ riaal ɛ nɛy ti ŋuan mëë kuay lɛ rial thi̱n. Duŋ ɛ ro̱l ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ täämɛ dee wen ɛnɛ ɛ puɔk lip. Ɛn in kui̱ lɛ kap cuɛ kulɛ wä kap thi̱n. Kɛ gua̱a̱th ëëdan thilɛ wä puɔk lip. La naath ɛ lät kɛ buɔ̱mdiɛn. Kä tëëkɛ duɔ̱p ti ca lɛɛr jɛ cuɔ cu lɛɛr ɛ wuni kɛ ɣöö mëëdan ti päm buɔ̱m diaal la lät kɛ wuni kɛ ɣöö gua̱th ɛ kuɔny jɛ thi̱n tëëkɛ lath këëri ti ca ŋi̱eec. Ca päm ɛ di̱t ɛmɔ ca rial thok kɔ̱kä. Kɛn nyiri kiɛ kä män ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ɛn päm di̱tdɛ ca duɔ̱ɔ̱r carɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ dee puɔ̱ny ran dee wä yi̱r. Mëë ci wä wä dup cuɔ wä ji̱ ɣöö raan kuɔ̱nyɛdan ëë ca wä kuɔ̱ny jɛ. Ɛ päm rɛy kɔa ëë tëë thi̱n. Ca bi luäŋ kɛ mi ba woc kɛ ɣöö ji̱thɛ ca kuɔ̱ny kɛ kuɔ̱ny dɔ̱diɛn. Kanɛ kuɔ̱ny kɛ kuɔ̱ny ɛnan la kuɔ̱ny kɛ naath. Thilɛ mun mi ca lath puɔ̱nydɛ. Kɔaak ëëdan ëë ca tɛt ca gua̱ŋ kɛ kɔaak mi la päm. Cuɔ naŋ cuɔ wä tɔ̱a̱c rɛydɛ kä cuɔ gääk ni thokdɛ kɛ päm mi di̱i̱t mi thiee kuɛn. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɛmɛ cikɛ cop thok kɔ̱kä. Cuɔ kɔaak cuɔ ji̱ ɛn ɣöö ca lɛp. Ca kɔaak ca lɛp. Cukɛ ga̱a̱c. Kä cuɛ kä lath kɛ dual. Kuec kä mi ba lɛl ɛ kɛn. Kɛn cikɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö thil ram mi ci rɔ mɛ jiɛc li̱th bä mi ca mi li̱eŋ ɛ kɛn. Mëë cukɛ luäk cuɔ jäk cuɔ nɛn rɛy kɔa. Tëë nyuurä guäth ëë ca Yecu ca tɔ̱ɔ̱c thi̱n ciökni ran. Kɛ ɣöö ɣän bi̱i̱ ca ri̱th, ri̱th ëë ca ri̱th jɛ. Ci ji̱th cɛ bä raar rɛydɛ cu bi̱i̱ cuɛ duɔth ri̱i̱c ri̱i̱c yä guäth ëëdan ëë tëë rɛy kɔa. Cu bi̱i̱ cuɛ duɔth ce̱tkɛ raan. Ɛn ni ɣöö cɛ nyɔk kɛ ɣöö ci raan cɛ jiɛɛn rɛydɛ. Te jiäk nyuurä cio̱ŋnikɛ. Cɛ nyiri jiön ɛnɛ yɛn cuɛ ga̱a̱c go̱o̱r yɛn ɛŋu ca wee go̱o̱r nɛy ni Jesus. Ciɛ go̱o̱r nɛy ni Yecu cɛ wee cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ci nyiri cikɛ ga̱a̱c cikɛ dual. Kä cɛ kɛ jiök yɛn wiakɛ wia la̱rä yɛ dämaari. Ɛn ɣöö ci kuääri cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ɛn guäth ɛmɔ cukɛ wä raar kä cuɔ rɔ bar guäth kunyä. Kä lathä kɛ kä cikɛ ga̱a̱c. Thilɛ ruac mi cuɔ luäŋ ɛ kɛn. Ɛn guäth ɛmɔ mi ciɛ wä jiäk kä ciötdɛ kɔ̱kiɛn kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 20. Deri ɛ wä jek ɣöö nɛ ci jaak ca wä ŋo̱o̱c ɛ kɛn. Peter kɛnɛ jääk ɛ nhɔk Yecu ɛ. Tëëkɛ ri̱n mi gɔaa mi ca lat kä di̱t. Ala Psalm cio̱kä 16. Kä nöŋ wäl yɛn. Mëë ni jɛ liŋ a riet ɛmɛ, riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cio̱k 16 kä nöŋ wäl yɛn. Cɛ lat ɛ ɣöö, kä ɣöö cikɛ ɣä bi päl kunyä, kɔk kɛ kunyä. Kä ci raan ŋäthädu bi jakä dhiap. Ca bi päl kɔk kɛ kunyä. Kä ram mi ŋääth mi la gua̱n Kuɔth kiɛ la Kuoth la Jesus. Cɛ bi dhiap rɛy kɔkä bɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ɛ mi nyuuth jɛ ɛ ɣöö Jesus mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th mi kuanɛ lɛ ŋääth jɛ ɛn täämɛ. Riet ɛmɛ la pal kɔn kɛ jɛ cɔal i̱ Sunday. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Jɛn tëëkɛ nɛy ti ŋuan ca yɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn Sunday tëëkɛ luɔt. Ca yɛ ŋäc ɛ ɣöö tëëkɛ luɔt. Cɔal kɛ jɛ i̱ cäŋ ca̱ŋ. Tɛnɛ kɛ ti ŋa̱thnɛ ni Kuoth. Ɛn Sunday ɛ cäŋ kɛl mi ŋa̱th kɛ Kuoth. Cäŋ mi luɔ̱thkɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö rɛy runä ɣän tanɛ kɛ juɔkni ti 102. Kä juɔkni ti 102. Cäŋ mi ciek kɛ cäŋ wanɛ mɛ ɛ jɛn la pal kɛ naath. Ɛ jɛn ëë ca bi wuɔ̱ny cäŋ ëëdan ëë la cɔal i̱ cäŋ lɔ̱ŋ Kuɔth. Ɛn ɛ yɛn kur cin ŋa̱th Kuoth. Kɛ kui̱ ɛmɔ tëëkɛ nɛy ti ŋuan la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ti la guɛc jɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ Kuɔth i̱ tɔ̱ŋ ciɛ cäŋ mi dee cäŋ Kuɔth. Ɛ cäŋ ci Yecu li̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn cäŋ nyuuth jɛ ɣöö nɛnɛ, mëë nyuuth jɛ ɣöö nɛnɛ bi naath bikɛ la nɛy ti kur cini. Ɛ jɛn cäŋ mi ŋa̱thkɛ. Mëë cɛ na jäk i̱ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ kɛ ni̱n jiecdɛ kɛ rɔɔdɛ li̱th. Mëë ci na tëëkɛ buɔ̱m kɛ ɣöö mëë cɛ rɔɔdɛ jiec li̱th ɛ canä ɛ ca wä kuny pa̱a̱m. Ci nɛy diaal yikɛ dhia̱c ci wä ciëënikiɛn kɛ ɣöö dual naath. Ca yɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bi na ruac kɛ ciöt Yecu. Ɛ jɛn mi ciɛ wä jiäkä Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 2, ɛ cio̱o̱k kä 22, ɛ cio̱o̱k kä 20. Ni ɛ tukädɛ amäni thokdɛ ɛn bäth. Deri ɛ wä jiɛ ɣöö nɛnɛ cɛ wä ben kä jaak rɛy tieec. Kɛ ɣöö ji̱th ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cuɛ tekɛ puɔ̱ny ila puɔ̱ny Yiëëkä. Mi kulɛ tekɛ riet ila laar kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth ɛ Yiëë bum ni jɛn kä ti diaal ɛ do̱raar kä rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛn riet ila nyuɔ̱th ɛ kɔn kɛ nhiam. A ɣöö ji̱thɛ mëë cɛ li̱w cuɛ rɔɔdɛ cieny ɛ la Yiëë rɛy jiecdɛ rɔɔdɛ li̱th. Wädɛ nhial kä Kuoth. Mëë ca Yiëë ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë kula bëë kɛ jɛ rɛy tieec mi ca gäär. Bɛ ben kɛ wi̱c duëël kiɛ bëë kɛ bam mi ca gäär. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mi ŋäcɛ ɛ jaak kɛ gua̱a̱th ëëdan. Bɛ bi jiɔni jaak rɛy duëël ɛn ɣöö a mal tekɛ yɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cäŋ ji̱ Yecu li̱th mi ce̱tkɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal ɛ kɔn ŋa̱th kɛ Kuoth, nɛy diaal ɛ Kuricini. Kɛ ɣöö jɛn cäŋ tiɛm kɛ ni̱n diaal ala yom laar ala na pal kɛ jɛ cɔalɛ cäŋ ji̱ Yecu li̱th. Ɛ jɛn cäŋ ala pal kɛ kɔn ni ciaŋ. La̱r kɔn Kuoth tɛ̈th lɔaac. A ɣöö la kɔn a pal. Ɛ ban rɔ bä duɔl rɛy tiey mi ciek ɛ ti̱c ɛmɛ. Ni kä jɛ naŋ 82. Ci mɔ pal ɛnan la pal ti la pal kɔn kɛ. Kɛ ɣöö kɔn pal kɔn ɛ rɛy thaakni diaal. La kɔn a pal rɛy thaakni diaal. Go̱o̱r kɔn ɛ Kuoth rɛy thaakni diaal. Pal ti kɔn la kɔn rɔ̱diɛn ɛ mat kä kɔn kɛɛl kɛ yom la̱a̱t. Luɔt ɣöö kɛ pal ti jɛ naŋ 82. Ti la juɔ̱ŋ ni runä. Kɛ kui̱ ɛmɔ Kuoth in la Kuoth malä. Kɛ ruac ɛnan cɛ la̱t kɔn kä Mak. Ala jiɛcdɛ kɛ rɔɔdɛ li̱th. Ca thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mëëdan ɛ ga̱a̱k kä jɛ. Cuɛ tëëkɛ nɛy ti ga̱a̱k kä jɛ, tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ga̱a̱k kä jɛ. Tëëkɛ nɛy ti ga̱a̱k kä jɛ, ŋut kɛ mi nɛy tɔ̱ tämɛ, go̱o̱r kɛ Kuoth ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ka̱n riet ɛmɛ ka̱n ŋäth ɛ kɛn. Ka̱n riet ɛmɛ mi kän yɛ ŋäth, ci Yiëë Kuɔth. Ciɛ dee jek. Kɛ ɣöö cärɛ ram mi ci Kuoth ciɛ gaak. Cärɛ mi ci Kuoth ciɛ gaak. Kä Mak cio̱kä 14. Bäth 28. Ku la bäth in 7diɛn kä jɛn cio̱o̱k mɛ. Cɛ wee duŋdɛ ɣöö wɛ̈ jiök ɛ ji̱ kɔaarɛ la Pi̱tɛr ɛn ɣöö cɛ wä nhiam kä yɛ kä wiaa kä Galili. Bia jɛ wä nɛn ɛn wi̱ni. Ɛ gua̱th ɛmɔ ci jaak ca rɔ̱diɛn la̱th tieyni. Ɛ jɛn ɛ kulɛ wä tek kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ wee jaak jiök i̱ mal, a mal tekɛ yɛ. Ɛn guäth ɛmɔ ram mëëdan ëë cɛ wä jiäk ti jɔɔr rɛydiɛn ɛ Tɔmɛth. Mëë cɛ ruac kɛ kɛ cɛ lat kɛ ɣöö ɛ jɛn wän puɔ̱nydan ɛmɛ ci kɛn diaal. Cukɛ kulɛ back up ala ɣöö cukɛ kulɛ tekɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ëë ci li̱w kɛ jɛ ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi ba nyɔk kɛ lat. Mëë ci ji̱th rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ luny kä kɛ rɛy tiey. Kä bek kɛ bɛ jiök malɛ. Luɔt ɣöö nɛy tëë diaal ɛ kɔn ëë te rɛy duëël cuɔ jɛ ŋäth. Kä cuɔ jɛ luɔth. Kä cu ŋa̱thdiɛn ëë ci dee jiɛɛn cuɛ luny kä kɛ. Ram ëë te jɔ̱ɔ̱r kä kɛ ɛn guäth ëëdan ɛ Tɔmɛth. Mëë ca bi la Tɔmɛth, ci Tɔmɛth wee ëë ca bi ŋäth ɛn ni mi cä yieth buɔlädɛ ca nɛn kɛnɛ tetkɛ. Kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn cuɛ wä ben ta̱ ji̱ ta̱ Tɔmɛth thi̱n. Mëë cɛ wä ben cɛ kɛ bɛ nyɔk jiök malɛ kä cɛ rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th Tɔmɛth. Cɛ jiök la̱rä jɛ ji̱ puɔthɛ kɛ ram mi ŋääthä ɛ känɛ ɣän ɛ. Cu Tɔmɛth cuɛ rɔɔdɛ yuɔr piny kä palä jɛ kɛ ɣöö kɛn jaak guäth ëëdan ëë ca Yecu ca näk. Cikɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t. Ca yɛ ŋäc ɛn ɣöö dee kɛ luny jɔw ɛ ba pat. Ɛn jiɛ Yecu li̱th cɛ lät ti ga̱a̱c kɛ naath cɛ kɛ la̱t kɛ jaak kɛɛl. Mëë ci lia̱a̱dɛ cop ca näk kɛ nɛy ti cuäär kɛɛl. Kɛ Holy Week ëëdan ëë pay wä in ku kɔn lɛ cɔl kual a cɔl kɛ mɔ Holy Week. Ala juɔk kä gɔaa ni jɛn rɛy runä. Kɛ ɣöö juɔk ëë pay wä in kulɛ tekɛ yom la̱a̱t ɛmɛ. Cɔalɛ jɛn juɔk kä gɔaa ni jɛn rɛy runä. Kɛ ɣöö jɛn juɔk ëë pua̱tkɛ Kuäär ni Yecu jiaath kɛ jɛ. Kä jɛn juɔk ëë ka̱p kɛ jɛ. Kä jɛn juɔk ëë mi̱th kɛ jɛ kɛɛl kɛnɛ jaath. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy ti Kuricɛn ni ɣöö nɛnɛ bi wi̱cdan ti cuŋä. Kɛ ɣöö ni̱n ti kɛ ni̱n thia̱thia̱ ci gua̱a̱th ëëdan ëë ca lar la gua̱a̱th riŋni cɛ ben täämɛ mi ci kɔn diaal. Canɛ bi tuk te dup Yecu ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ben mëë ci riɛk Yecu mëë cɛ ben. Inakä jɛ cu nɛy ti ŋuan cu rɔ̱diɛn bak. Ciɛ kɛ ja̱a̱k ca rɔ̱diɛn bak kɔrɛ. Mëë cɛ cop li̱th ɛ ca kony. Duŋ thil i̱ ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Thilɛ ram mi dee ji̱th ŋäth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ ruac Kuɔth mi dee lat ɛn täämɛ. Jiɛc Yecu li̱th ɛ jɛn mi palkɛ kuäär Kuɔth täämɛ. Ɛ cäŋ kɛl kä cäŋ ti gɔw. Kä ɛn ram mi ŋäth Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ cäŋ ɛmɛ, ɛ cäŋ mi special kɛ jɛ. Ɛ cäŋ jiɛc Yecu li̱th. Täämɛ banɛ rɔ̱dan moc ɛ di̱t. Dit ku da̱ŋ rɛw wi̱i̱ jiɛn da̱ŋ dhieec wi̱cdɛ bädäk. Banɛ pal. Kä bɛ la bɛ thok pal a dan täämɛ. Banɛ pal kɛ kui̱ nɛɛni kɔn diaal kɔn te teyni. Banɛ pal kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɔn te duël wal. Banɛ pal kɛ wädan rɛy juɔk kɛnɛ mɛ. Kɛ banɛ kuäär Kuoth. Banɛ jɛ läŋ thi̱n. Ɛn ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n Bɛ mal bɛ jakä te wanɔ. Kɛ ɣöö riɛk in jak kɔn kä ɣöö banɛ diɛɛr kɔn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ duer kɛ ti lät kɔn kɛ ti ca rɔɔdiɛn lo̱k. Tëëkɛ ram mi cä nɛn kä social media kiɛ mi la cɔal i̱ Facebook. Tëëkɛ riet mi cɛ lat. Ɛ i̱ ɣän i̱ go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ i̱ bä wä kä 2019. I̱ kɛ ɣöö 2020 nɛmɛ ɛ jɛn i̱ jiäk. Cɛ yɛ ŋäc riet ɛmɔ nɛy ti ŋuan cuɔyɛ jiö ɛ rɛy Facebook kä. Ɛ cäŋ mëë cɛ yɛ ŋäc kɛ ɣöö kuɛ yɛ gua̱a̱r ruacɛ thi̱n ruacɛ yɛ rɛ diɛw yɛ ŋän ɛ South Sudanese. Ɣöö ruacɛ yɛ rɛ raan South Sudan. Cuɔyɛ jiö 2019 lat mɔ. Ɛ jɛn 2019 ɛ canɛ ti jiɛ ti ŋuan canɛ kɛ la̱thi̱n in kualɛ bä duɔ̱ɔ̱c kɔn kɛ 2020. Kɛ ɣöö mi cäri kä ca ri̱t riet Kuɔth. Cäri kɛ ri̱t tëë kɔn ɛ ya lat ɛ Kuoth. Rɛy tëë kä danɛ te kɔn thi̱n. Tëë ca lat kɛ 2019. Mi ji̱ ram mi Christian tämɛ ti̱i̱t kɛ. Ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ tɔl thi̱n ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Cikɛ kɔn ni yɛ ti cieŋ kä Australia kärɔ̱. Cikɛ nɛy ti cieŋ kä Africa kärɔ̱. Cikɛ nɛy ti cieŋ kä Europe kärɔ̱. Cikɛ nɛy ti kɔn cieŋ kä America kärɔ̱. Kɛ kä kɔn nɛy diaal la wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn ɛ canɛ ŋuɔ̱t tɔt. Ko̱o̱mɛ cɛ tuɔɔk ni kä authority la kumɛ ni kɔn. Cuɔ lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi ɣɔw tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi wuni i̱ bikɛ kuɛɛn kä bi män bikɛ kuɛɛn. Parliament ni ti ŋuan kɛ 2019. Wä kä 2008. Parliament ni diaal la nööŋ kɛ ni agenda mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ bi wut kuɛɛn kɛnɛ wut. Bi ciek kuɛɛn kɛnɛ ciek. Mi tiɛt ɛ riɛy tëë kɔn ni ci tuɔɔk rɛy run ɛ ti ri. Pi̱w ti leny raar yiëri. Mac ɛ dan ɛ dɔk. Mi jay dɔ guɔm ɛ dɔk ɛ thi̱n. Kɛ riɛk juath mɛ ci ben. Ɛ kä run ti diaal. Run ti cuɔp kɛ diɔ̱k. Kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kuanɛ practice ni ti jiäk. Nhɔk kɔn ni technology, la̱t ni ti jiäk rɛy technology, la̱t kɛ ti bɛy bɛy ti diaal taar ɣɔt yɛ lot kɛ ciaŋ Kuɔth. Dee na kulɛ wä kä 2019, kä 2019 ɛ kɛn ti same ti jiäk tëë lät kɔn ɛ 2019 ɛ kɛn ba bi duɔ̱ɔ̱c kɔn ɛ 2020. Tëë lät kɔn ɛ 2008, 18 ɛ kɛn duac kɛ kɔn täämɛ ti. Kɛ ɣöö tiɛtɛ ti kɔn ɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La nyuuri ti li kɛ guiy. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guäth ɛnan ci na cɛy thi̱n bi riɛk bɛ ben. Palnɛ kɛ ɣöö luɔcnɛ kä cäk kɛ na cäk Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth ci lɔc jɛ jiääk kɛ kɔn. Luɔcnɛ kä tëk ɛnan la tëk Kuɔth. Palnɛ rɔ piny. Cuɔnɛ ti waŋ kä lɔc Kuɔth, cuɔnɛ kɛ lät. Kɛ ɣöö mi lät kɔn ti waŋ kä lɔc Kuɔth, mi wanɛ kä tuk ciek ɛ ɣɔaa, kuɛnɛ buɔk ni tëë kɔn la tuk ciek ɛ ɣɔaa, mi ci a ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ɛ ca kä lät, la Kuoth la duɔ̱ɔ̱c ɛna. Bi Kuoth bɛ kɔn duɔ̱ɔ̱c. Palnɛ kɛ kui̱ rɛyni diaal kɔn ca kɔn jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi te raar thi̱n. Mi cäŋ puɔl puɔ̱nydu ŋotdɛ mi cuc ji̱. Kä cuc ji̱ ŋotdɛ mi cɛ gɔaa kɛ ram mi nan bɛ puɔl puɔ̱nydɛ. Banɛ pal kɛ kui̱ nɛɛni kɔn te rɛy tieyni, ni pal rɛy tieyni. Banɛ pal kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɔn te duel wal, dɔktori kɛnɛ nääthni. Banɛ pal kɛ nɛy diaal kɔn tin liet kɛ na kä kumɛ, tin bo̱o̱th kɛ na kä kumɛ. Banɛ pal kä bi palan bɛ cu thuɔ̱k kɛ kɔrɛ. Banɛ wä raar. Palnɛ. Kuoth Kuäär mi di̱i̱t, in cak nhial kɛnɛ piny. Gua̱a̱ra, Cakɔ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cakɔ duer kɔn nɛy diaal ɛ kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn lä nɛy kɛ cikɛ nhɔk. Ɛ jɛn bä jua̱th ti cakɔ wäl in jiäk te nɛy kɛ wal kä pharmacist ni. Ci jua̱th ti ca treatment lɛ jiäk kä pharmacist ni ti cakɔ wal duɔl thi̱n cikɛ ben. Kä jɛ ruac yɛ dan i̱ ci lat rɛy ruaacni ku. A ɣöö mi wä gua̱a̱th riŋ mi wä ben bɛ tekɛ jua̱th ti bi thil treatment. Ji̱n kuäärä Kuoth in ca nhial kɛnɛ piny. Thiec kɛ kɔc lɔaac kä ji̱. Kɛ ɣöö ciɛ lar in gua̱a̱th in bä ri̱i̱th thi̱n. A ɣöö yɛn mi cia duɔ̱ɔ̱pdä a cia päl. Ŋa̱ckɔ jɛ ɣöö ci pal la kɛ ji̱ cɛ kuɛɛr. Ci luthda kɛ ji̱ cɛ kuɛɛr. Gua̱a̱r ɛ cakɔ ji̱ lɛ luɔth ɛ la kuäär gɔaa. Cakɔ ŋäthni rɔ. Cakɔ thia̱a̱ŋ kɛ liak. Cakɔ thia̱a̱ŋ kɛ nyir. Cakɔ thia̱a̱ŋ kɛ ti ca jiääk ti ca lo̱c kɔ thia̱a̱ŋ kɛ kɛn. Ji̱n kuäärä Kuoth. Jiɛcdu kɛ rɔ walɛ. Kɛ cäŋ kä 12 kä pay ŋuandiɛn. Kɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɔn nɛy diaal kɔn te teyni, nɛy diaal kɔn jɛ raar, nɛy diaal te duel wal. A yiey kɔ. A rɔ kɔk jiɛc kɛ Yecu kɛɛl. Kuäär Kuoth a lɔcdu kä kac kɛ kɔ. Jiɛc ci Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th ba kä mi naŋ. A dueer kɔ diaal a kuɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Päl lɔcdu piny kɛ kɔ kɔ nɛy diaal tin ji̱ dueer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö cakɔ duɔ̱ɔ̱pdu cakɔ jɛ ja̱l. La̱tkɔ ni ti ci lɔcdu tɛth kɛ kɛ. Ɛ jɛn cɛ lɔcdu waŋä. Ci nɛy cu yuɔ̱r baarɛ. Juey mi luny wumkɔ kä kiɛnkɔ. Juey mi näk puɔ̱thkɔ kä näk ɛ lɔcda. Kä bakɔ cu li̱w. Ji̱n kuäärä Kuoth a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin te duel wal. Bi te kɛɛl kɛ dɔktori. Bi te kɛɛl kɛ nääthni. Te ni kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱m ti kap kɛ kumɛ. Ji̱n kuäärä Kuoth moc nɛy kɛ mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni mɛ kɛɛliw. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Bi te kɛɛl kɛ duel Kuɔth ɛmɛ. Nɛɛkɔ diaal tin te rɛy tieyni bikɛ puɔth. Bi te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la nɛy ti di̱t ti te duel Kuɔth ɛmɛ. La liŋ li̱i̱thni tin la pal kɛ runwaŋ. Ji̱n kuäärä Kuoth tekɛ nɛy ti dee ti cäŋ ɛ jal ca luäŋ kɛ. Bikɛ puɔth ciëënikiɛn moc kɛ kɛ buɔ̱m. Gaŋkɛ kɛ jɛn baarɛ thimɛ. Bi te kɛɛl gua̱a̱r kɛ Kurian people. La Kurian ni ti kɔn la pal kɛɛl kɔ rɛy duel Kuɔth ɛmɛ. Ɛn ɣöö bikɛ gaŋ. Bi tin diaal kɔn ɛ thil lät kä kɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ ci bi̱i̱thnikiɛn thuɔ̱k. Ji̱n kuäärä Kuoth bi cam mi gɔaa mi bi lo̱ckiɛn jakä tɛth bi ɛ la̱t. Bi te kɛɛl ɛ Pastor Thɔŋ. Ji̱n kuäärä Kuoth kɛ bo̱th ɛnan ɛ bo̱th ɛ duel Kuɔth ɛmɛ kɛ muk thuli ɛ mi kääp ɛ duel Kuɔth ɛmɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bi ɛ moc kɛ buɔ̱m. Bi ɛ ŋo̱o̱k kä kɛ yiëëdu mi gɔaa rɔɔdɛ. Bɛ ruaacni ku bɛ kɛ lat ni ciaŋ. Te ni kɛɛl kɔ kɔ Nuäär congregation ti la pal. A ɣöö bi nɛy moc kɛ buɔ̱m kä bi nɛy poth. Ji̱n kuäärä Kuoth ti̱m ni rɔɔdu kɔ rɛy ni̱ni ti̱ni. Ɛ känä ni walɛ mi ci rɔɔdu jiɛc li̱th rɛy lo̱cni kɔ. Ɛ nɛy tit ɛ nɛy luth. Ɛ liakɛ jɛ wä cieŋ kuäärdu kä pothkɔ kä yuɔpkɔ. Moc nɛy kɛ mal. Ɛ yiëëdu mi gɔaa bëë kä kɔ. Kä bɛ nɛy buɔ̱r piny cɛ kɛ dit kɛnɛ dɛy. Kɛ kɛn ɛ gaat kɔ ti ciëëni ɛn ɣöö bikɛ poth. Tin tiɛɛnikiɛn amäni tin di̱tkiɛn. Te kɛɛl kɛ manikiɛn, te kɛɛl kɛ guanikiɛn. Kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ gat dee kɛɛl kärɔaadɛ muɔc. Kɛ ɣöö ram wä cɛ ŋäth cɛ bi li̱w, bi tekɛ tëk mi thil pek ɛnɔnɔ. Banɛ rɔ̱dan ɛ nyɔk ɛ nen kɛ cäŋ ɛ ben.